Marko Leedu tervist, et täna oli mäng Flora, Tallinna FC Flora vastu, tuli võtta vastu kaotus 3-1, kuidas kommenteerida mängu käiku? No, ei saanud algus vedama kuidagi, et selline hasart ja mängijate siukene, ütleme, et tahe siis oli natukene, oli vähe kehvem, et ma ei usu, et motiveeritus, aga ikkagi, et siin kolm mäng on päris tihedalt olnud ja ütleme, et siin ikkagi kõrgemas mängus sees olla, siis see tempo on suurem ja füüsiline on füüsiline mäng ja võitlus on rohkem, et selles suhtes me oleme ikkagi päris palju andsime Nõmme mängus ära, aga see on see koht, kus tegelikult tulebki, oleks pidanud täna, mis me teisel poolel hästi nagu näitasime, et ikkagi tuleb ekstra anda ja enesest ikkagi kõik välja pigistada, et siis on nagu sellest päevast ka kasu. Et lõppkokkuvõttes see, et me 3-1 kaotasime, esimene poolaeg ikkagi ei saa kuidagi rahule jääda, et me ei saanud ennast käima kuidagi. Aga teine poolaeg oli palju hasartsem ja mängijad olid isegi julgemad ja tekitasime momenti ja lõime isegi värava, nii et selle koha pealt jällegi kompliment. Kas selle tuju või selle tahte võis ära murda ka see kohe alguse värav? Ega selle taha ei saa ju, et tippjalgpallis ju on ju täpselt, peab ju kõigiks valmis olema, et kui lüüaks alguses sulle ära, et sa oled ju valmis ju keskenduma järgmisele ju sooritusele ja keskenduma kogu mängule uuesti edasi, et noh, sellised nännipunnid või onnipunnid ju ei saagi jalgpalli mängida, kui sul lüüaks kohe värav ja mäng on sellega tehtud, et pigem kui oli see kellegil selline olukord, siis see on nagu väga nautu, et sellest tuleb ju kiiresti üle saada, aga ma arvan, et pigem on ikkagi see, et meil on ikkagi vaja seda võimekust ja füüsilist ütleme võimekust nagu ikkagi veel koguda veel, et mängida ikkagi võimsamalt. Järgmine mäng tuleb kodus Levadia vastu. Kuidas kommenteerid seda tulevast mängu? No jällegi, et noh, õnneks on nüüd nädal vahet, et homme on jällegi taastav päev ja esmaspäev vabapäev, et saame nagu korralikult ära taastuda ja valmistuda Levadia mänguks ja kodus muru peal, et mäng hakkab jälle nullist ja Levadiaga kodus ma arvan, et on selline koht, kus me peame ikkagi olema kohe mänguks valmis ja ma arvan, et Levadia mängus, kui meil ikkagi kõik hästi välja tuleb, siis on võimalik ka hea tulemus tuua koju. Selge, aitäh!